Ora nos habri PowerPoint, nos ta haya na nos man robes, nos ta haya na PowerPoint, nos ta haya Home, e ta bai bek for kaminda ku nos ta, nos ta haya New, pa nos ke traha un presentation nobo, sea un blank presentation of un template, diska di bin bek riba dje, of nos ta bai den Open, pa nos buska un presentashon ku nos tin traha kaba, por ta ku nos no a kaba kuné ainda. Na nos man robes, full e pantaya blanco aki, esei ta caminda cu nos ta wak, prome nos ta cuminsa cu New, Blank Presentation, esei caminda nos ta bay traha un presentacion for di scratch. Kiko esei ke men? Cu no tin nada ariba, e ta full blanco. Despues nos ta haya Welcome to PowerPoint, esaki ta un template, e ta siña bo un tiki di PowerPoint, y despues nos ta haya Bring your presentation to the next level, ta duna bo mas informacion tocante PowerPoint. Y nos kinan sigui haya e geometric color block etc. Eseinan ta mas tanto templates. E templatesnan ey nos ta usa si nos ke traha un presentacion lihé cu ta nos ke caba cu un emisor nos por haci uso di djele. Pero den nos caso nos ta bay usa mas tanto blank presentation. Den e ehèmpel aki nos ta bai mustra kon pa habri un file eksistente. Manera bo sa hopi biaha nos ta traha riba un file, nos no ta kaba ku ne mesora, pero ora nos mester ward'el i nos sabié pa nos por sigui traha riba dje. Nos ta bai ora den open, nos ta klik den open. Bo den open, nos bai wak si den recent. Si nos ta un par di dia nos ta traha riba dje, nos por bai kobe den recent. Pero mayoria bes nos ta bai di biaha na browse. Dor ku nos ta usa na skol, nos ta usa share folder. Den e kaso aki mi no ta bai duna ehèmpel di share folder pasobra mi no ta na skol, mi ta na kas. Mi ta klik den browse. Enton e ta bai habri un site kaminda ku mi por hala mi filesnan. Manera bo sa, hopi biaha bo ta haya e PC aki, dus nos ta Windows dies, des PC hopi biaha no ta nabo nada, nos por wak bon e tin e driehoeknan dilanti, bo ta klik den djele, anto ora bo ta bai wak na unda bo tin e filenan wardá. Den e kaso aki ami tin e filesnan wardá den un cloud drive. Mi ta klik den cloud, ok, y di biaha e ta bini. Ok, mi presentacion ta bay presentacion di Kaya Grandi, mi ta klik riba dje, mi ta bis'é open, entonces di biaha e ta bay habri e file pa mi. Awor nos tin nos file habrí, hopi biaha nos ta hasi cambio den djele y nos ke bay awor save e cambionan. Pa save tin diferente manera, e manera mas fácil ku nos ta bai full ariba e title bar, nos ta para full esaki ta e title bar, riba title bar ei bo ta wak un disko chikito pintá, bo ta dis klik den djele, outomátikamente e ta save e file si e tin un nòmber kaba. Si e no tin un nòmber ainda e ta bai habri e folder anto duna bo oportunidat pa bo save kaminda ku abo kier. Des suponé ku ta promé biaha sa traha e file aki, nos ta bai den file, ok, kiko nos por kis? Nos por kis save, pero save ta hasi meskos ku e disko, nos ta kis e ora save as. Save as, nos ta bolbe bai klik mesun kaminda meskos ku ora nos ta traha ku open, nos ta bai den browse, Enton den browse nos ta bai kies den e caso aki mesun e cloud drive y nos ta bis'é ok save. Awor si mi duna un nomber nobo por ehempel nos mi presentacion di Caña Grandi dos, pakiko mi ta duna e un nomber nobo? Pasobra mi tin e nomber caba ta existi, mi presentacion di mi Caña Grandi, mi ta pone number dos. Si mi no duna e number, kiko ta bisa mi? Ta bisa mi, ey, mi presentacion di Kaya Grandi ta existi caba, mi ke overwrite si of no? E ta keda na abo pa overwrite. Pero si mi cambia e nomber awoki, dus kiko ta pasa? Mi primi save, automaticamente e ta ward'el. E ta bay bek den e presentacion.